Hindi asigun tarda. Finalmente, el puede asegura el Philippine Coast Guard como el oficina del Coast Guard Station Zamboanga el seguridad obisyada na lamar de la ciudad de Zamboanga. Este por causa, el llega pa el dos mga brand new 44 meters y 98 meters barco del Philippine Coast Guard para aquí na Zamboanga desde el Nation del Japan. Na entrevista con el commander del Coast Guard Station Zamboanga, Lieutenant Commander Alvin Dagalea, Elea habla, ese klase de mga barco amo igual na Malabrigo fast boat kenya lega del pasado mes desde Japan que aquí ahora na Zamboanga City el deployment. Sí, brand new siya, brand new ele. High end ele, high end na barko. Everything is sensorized, equipped with armaments. Si amo sel ko na, taki ka na to na Zamboanga ara ele el deployment disuyo. Asigun pa konele, tiene sila initial deployment del un diesel fast boat number 314, kenta bisya con el sector del 11 Islands, kenta tumabaho ahora na un image building para queda un lugar de turismo. Pero a mediante de este, si Dagalea ya admiti que este tiempo no hay pa siyempre sila aseguramiento para puede bisya con el ancho mar por causa mayoría del mga bangka na syudad no puede enseguida mandetect el di ila barco por causa con el ancho y mar. We cannot set aside that possibility kasi considering the area, no? Given naman ang grande area jaton, then limited jaton resources. But then again, el jaton law enforcement aki kanato na syudad, we are doing everything at para ma-prevent ta ma-chini mga ansina issue, entra kanato aki na syudad. Por causa con este posiblemente, este el uno del más razón si por qué ta tiene mga arma persona ta puede entrar na syudad. De más temprano ta sospecha el mga vivientes del barrio de Muti y Buenavista que na la Maria pasa el mga arma o grupo quien llaman ambush con el un bus del rural ta carga 35 mga pasahero. Bueno, que no hay quien muri na incidente. Asiguna Coast Guard, el mga nuevo dos grande barco el guinda na Zamboanga City para ayuda bisya con el entero península. Tiene también sila 4,000 recruitment para di ila personajes este año. Albert Luna, Dateline Zamboanga.